Huijak koktwmani bisingtwi srang salo haino hai Assam Agartala laharni 39 mile amchaio UP 67 AT 5814 manwini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 583.5 kg sidi kwran. Hatio aboni hati dor 30 lakh hai wngnai. Patimungo truck malkhungni driver tei assistant no romkha Mungiakami thanani police. Teliamura thanani police no muktrwi tonwi srang salo Assam Agartala laharni 39 mile amchaio vehicle checking o achugwi kaham manmari mankha Mungiakami thanani police. A salo Mungiakami thanani SI Ranjit Das tei professional DSP Prosenjit Roy ni twidulmung bai vehicle checking o achukmani Mungiakami thanani police. Abo hai jorano UP 67 AT 5814 manwini khungsa truck malkhung phaimani. Phiyaba police ni swngmungo phirokmung rwnani thangwi driver tei assistant ni bisingo nukjakha pherlaimung. Aboni bagwi suspect wngwi malkhungo naituknani chengkha police. Aboni yagulo malkhung bisingo naitugwi 583.5 kg sidi kwran mankha Mungiakami thanani police. Koktwma mankheno Mungiakami thanao thangwi sogwikha Teliamura bwkhasteni SDPO Sonacharan Jamatia. Hatio manjakmani sidi rokni hati dor 30 lakh hai wngnai. Patimungo truck malkhungni driver tei assistant no romkha Mungiakami thanani police. Romjaknai rok wngkha truck malkhungni driver Pramod Yadav tei bini assistant Birendra Roy. আজকেও অন্যান্য দিনের মতোই মুঙ্গিয়া থানার অধীন জাতীয় সড়কের মধ্যে 39 মাইল এলাকায় আজকে এসআই রঞ্জিত দাস এবং ডিএসপি প্রফেশনাল প্রসেনজিৎ রায় তারা ভেহিকেল চেকিং করছিল। তখন সেখানে একটা ট্রাক, 14 চাকার গাড়ি, যার নাম্বার হচ্ছে UP 67 AT 5814, এই গাড়ি আছে। তখন যখন তারা গাড়িটা চেকিং করে, তখন তাদের মনে সন্দেহ জাগে গাড়িতে কিছু সাসপেক্ট, মানে কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম থাকতে পারে। তখন তারা আমাকে খবর দেয়, আমি সঙ্গে সঙ্গে আসলাম। এসে আমরা গাড়িটা ভালো করে চেক করে দেখি, তখন সেখানে শুকনো গাঁজা পাওয়া যায়। তখন সঙ্গে সঙ্গে গাড়িতে থাকা ড্রাইভার, যার নাম হচ্ছে প্রমোদ যাদব এবং কো ড্রাইভার বীরেন্দ্র রায়, তারা দুজনকে আমরা আটক করি এবং গাড়িটা ভালো করে সার্চ করে দেখি, সেখানে ড্রাই গাঞ্জা পাওয়া যায়। আমরা সেগুলি বের করে ওজন করে মেপে দেখলাম, প্রায় মানে মোট 583.5 কেজি পাওয়া গেছে, যার বাজার মূল্য হবে প্রায় এই 30 লাখের মতো। তাদেরকে জিজ্ঞাসাবাদ করে যদ্দূর পাওয়া গেছে, তারা আগরতলা সাইড থেকেই এসেছে বলেছে। এখানে আসতে প্রায় 1.5-2 ঘন্টা সময় লেগেছে, এটাই বলেছে। গাড়িটা 12 চাকা বা 14 চাকা হবে, কি ঠিক দেখতে হবে। Romjaknai rokno swngphunugwi police sawi mankha, manjakmani o sidi kwran Agartala bwkhakni simi phatar hasteo tlangjagwi tongmani hwnwi. Phiyaba patimungo tai sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitugwi naitugwi tongo police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.